Bugün өткізіп алмаңыз. Әпкеттім шолақ ойлайсың ау. Бұл хабар құлағына тиген күні сойқанның сұмдығы сонда болады. Аналардың айтысынша Желян Мырза басқа жақтан тоқал алыптыңыз. Апайымның үйіне барсам ол кісі сәуір айында біреуге құда түсіп қойыпты. Білуші әңгілің бауыр. Берген серттен тайғаның қалай? Некеден бұлай сырғақтау жігітке жараспас? Міне уағдаға берген затым. Кімнің өліп, кімнің қалатыны белгісіз. Сезім мен күйінішке тола. Қызыл сарайдағы түс.